Bakwethu siyadibana njalo lamhlanje kuhlelo lwethu lwamaviki wonke. Buza iBhayibhili likuphendule. Ngihamba labafundisi bami ababili, mfundisi uOB lomfundisi uCK. Bafundisi, asamukele abalaleli. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu Buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo kuhlelo lwethu kule iviki lapho esifunda khona ilizwi leNkosi. Sengathi iNkosi ingaba lathi. Siyabonga. Siyabonga bafundisi. Lamhlanje sikhuluma ngokondla lokukhulisa abantwana. Indaba eqakathekileyo angithi? Yeah. Nge singakangeni endabeni yethu balaleli, vumani ngiphinde inombolo lapho elingasithinta khona u-0718 444 196 0718 4 3 196 lapho ungathumela khona umbuzo wakho loba yiphi inkulumo ongaba layo ngalesi sifundo esalamhlanje. Bafundisi, ake singenele indaba yalamhlanje, indaba yabantwana. Singathini mfundisi Mpofu? Ngiyabonga mfundisi. Sizafunda lapha encwadini kaMahubo ngu-127 ivesi ngelesithathu lelesine. Bhayibhili lithi lona ke, khangelani amadodana ayisipho esivela eNkosini. Abantwana bangumvuzo ovela kuyo, njengemitshoko esandleni seqawe, anjalo ke amadodana obutsha. Ngamanye amazwi lapha mfundisi sifumana ukuthi abantwana bona bavela kuNkulunkulu njengesipho. Isipho. Isipho. Kanje isipho kuyini mfundisi? Ngibonga ukubuza umbuzo. Right, ngiyabonga mfundisi. Yeah, isipho yinto oyiphiwayo. Ungayicelanga, ungayikhangelelanga, ungayiqaphelanga. So ke okunikayo nguye okhetha ukuthi akunike. So ke labantwana futhi mfundisi kunjalo, iBhayibheli liyasivezela ukuthi bayisipho esivela eNkosini uNkulunkulu. Yeah. Khonapho mfundisi sisayikhangele naleyo ndaba. Kulabanye abakhuluma ngokuthi lapho ufundile ukuthi amadodana, ngiyakwazi ukuthi eBhayibhelini amadodana ayebekwa phezulu. Abanye engxenye uphiwe amankazana wodwa, uphiwe abafana bodwa. Abanye bayakhathazeka ukuthi kathi njengobana ngilabafana bodwa ngilamankazana wodwa. Ikakhulu ngiyabona abalamankazana. Kungani kuyahlupha. Ungathini nxa sikhuluma ngesipho? Yeah, esingakutsho mfundisi ukuthi antsho onikayo nguye okhangele ukuthi isipho esikulungeleyo yisiphi. So ke njengobana ke uNkulunkulu osiphayo angakupha abantwana abangamadodana, bonga uNkulunkulu ukubana ke kuphile isipho. Ungaphiwa amantombazana lakho futhi bonga, ngoba mfundisi uyananzelela ukuthi kayisibo bonke abalabantwana. Abanye kababi laba abantwana. Kodwa ke khonokho kakutsho ukuthi umtshado njengobana ke sike sakhuluma ngawo ekuqaliseni ngalo uyabungekho, ngoba umnikazi uyabe ekhethe ukuthi laba balungile benjalo bengelaso isipho esinjalo. Angazi ukuthi ungathi Ya, njalo lokunye ayisikho ukuthi abazuza abantwana bangcono kulabangabazuzanga emtshadweni. Hayi, umtshado olabantwana kumbe ongela abantwana yonke yimtshado. Njalo laba abantu uNkulunkulu uyabathanda bonke. So kakumelanga kube lokukhangelelana phansi ukuthi umuntu ongela mntwana eyiswe maybe laba balabantwana ngoba bona besithi bangcono, ngoba kuyisipho. Singakutshiya njani sikulungisile ukuthi singabehluleli, ukuthi sibabone ngani bona kabaphiwanga? Nje bona ukuthi abanye nxa sesikhangela ukuthi uyisipho, omunye sathi mina ukuthi umlimi ungcitshile. uNkulunkulu kungaba lezizathu eziningi ezenza lokho. Ngiyakwazi ukuthi khona kuyisifundo khona ngokwakho. Indaba yokuthi abazali bangabi labantwana. Kodwa sikwenza kube sobala ukuthi ubaba lomama bayimuli. Bayimuli epheleleyo. Abantwana sebesiba yisipho. Kodwa singancedisa njani umphakathi lebandla labanye ukuthi bamukele khona lokhu ukuthi kuyenzakala ukuthi emtshadweni bangabi khona abantwana, kodwa usale ungumtshado ophelele. Ngikutsho lokhu ngoba kuyaba khona ukuhlukuluzana. Bona abatshadileyo kungenzakala bangahlukuluzana. Kodwa liyakwazi ukuthi lathi kuyabe kulembuzo elokhu ibuzwa. Obabakazi labobani belokhu becinga belunguza ukuthi kathi kungakukhona okungahambi kuhle yini. Singabancedisa njani ngamafitshane bona abantu abanjalo? Engxenye okunye singakutsho yikuthi ukungabi labantwana so siqalekiso. Kumele sikunanzelele khonokho. Njalo njengabantu esikholwayo, esikwaziyo ukuthi uNkulunkulu uyasithanda njalo ulamacebo amahle ngathi, so kumele sikukholwe khonokho, singaboni ngathi ukuswela abantwana ngoba uNkulunkulu uyehlulekile, kumbe thina simonele, kumbe kukhona esingazange sikwenze kuhle. Kodwa kumele sikwamukele ukuthi uNkulunkulu nguye olecebo elihle, uyakwazi okufanele abantu abakhe, njalo samukelane sonke, singaze seyisana, singaze sahlulelana. Engxenye khonapho, mfundisi, sitshiya ekuthini balaleli, abazali kakhulu abaseduzane, kungenzakala laba ababili bakwamukela, kodwa-ke Izihlobo. Okuhlokozayo khonokho, ngabasuka, izihlobo abakhangelele ukuthi kube njalo, Kunjalo. Baye sebebuza kanti kwenze njani, kanti kuhamba njani, ukuthi bancediswe labo ukuthi kuyenzakala abantwana bangabi khona. Kunjalo, mfundisi. Kodwa umtshado lokhu ngumtshado. Kunjalo, mfundisi wami. Ye, ngithemba iyezwakala. Even labazalwane kabangaboni abangela abantwana kwangani kabalakukholwa. Ye, ngoba ukukholwa kuyalingana, kodwa onika isipho nguye okhethileyo ukuthi kube njalo. Lokuqakatheka kokuthi sifundise indimi zethu ukungalimazi abanye abantu. Kunjalo. Kunjalo. Singangena kulindaba kabanzi. Ngokujulileyo. Ngokujulileyo, kodwa siyekeleni njalo. Sikhangeleleni abazali, kuyini okucingela ukuthi bakwenze ebantwaneni, mfundisi? Siyabonga. Nxa sikhangela eBhayibhilini kuDeuteronomy ngu-6, ivesi ngu-6 sisiya ku-8, uNkulunkulu uyalaya uthi lawa mazwi engikulaya wona lamhlanje azakuba senhliziyweni yakho, uzakuwafundisa ngobuqotho ebantwaneni bakho, uzakukhuluma ngawo lapho uhlezi endlini yakho, lalapho uhamba endleleni, lalapho ulala, lalapho uvuka. So uNkulunkulu lapha ulaya abazali ngomlando abalawo ebantwaneni. Sebephiwe lesi sipho, obanikileyo nguyosekhuluma ukuthi kumele basisebenzise njani, basiphathe njani. So abantwana, umlando omkhulu owakuqala abazali abalawo yikuthi babafundise intando kaNkulunkulu. IBhayibhili yesikhiwa ithi yona, "You shall diligently teach them." Kutsho ukuthi kumele ubafundise ngokukhuthala langobuqotho langokuzimisela. Kuthiwa bafundise bengena, bafundise bephuma, bafundise belala, bafundise bevuka. Kutsho ukuthi ukufunda kwangikhona kumele kube kumbe usemasimini uyafundisa, kumbe ungaphi, kumbe usendleleni uyafundisa. Kumele kube yikufundisa okuyenzakala kokuphela. Ngikhumbula omunye lapha owawakhuluma enye into lapho, wathi yena omunye umntwana wabuza umzali wakhe, wathi yena, "Mama, nxa wena ulesikhwama esilemali eningi sibili, isikhwama lesi ungasigcinisa yini usisi womsebenzi, ungamtshiyela yini?" Umama wathi, "Kwalokhu akuqalwa, mntanami, ungaqalwayo." Kwathiwa, "Kodwa mama, nxa ulomntwana ungamnika, ungamtshiyela yini usisi womsebenzi, uzihambele nje, vele ungatshaywa luvalo?" Umama wathi, "Ah, umntwana ngiyamtshiya." So isifundo esikhona ikakhulu empilweni yalamhlanje yikuthi iningi lethu siqakathekisa inzuzo kakhulu ukwedlula abantwana. Umntwana singamtshiya laloba ngubani, kodwa imali angeke ngayitshiya. Kodwa lapho uNkulunkulu uthi loba ngibhizi njani, kumele ngibe lethuba lokufundisa abantwana. Ake ngibuze, mfundisi, ukuthi yona imali yakhona uzabe uyayithini nxa umntwana ungaselaye? Nxa ngithi ungaselaye, ngitsho khonokho ukuthi phela ukungabi laye kakutsho ukuthi kakho. Ufile. Angafa engafanga. Angithi khuluma ngezidakamizwa, sikhuluma ngento eziningi ezilimaza abantwana. Manje-ke, mfundisi, njengobana kuthiwa abanye bathi sigana imali, sixotsha imali, kulungiswe kanjani khonokho okuyinto, ngoba abazali bavele bagijimisa imali? Siyabonga. Nxa sebehlangana ntambama, lo sediniwe, sezilahla laphana, lalo sezilahla. Akusela. Abantwana isikhathi sabo singa Siyabonga. Labo batshona ezikolo. Ye, omunye umuntu wakwathi yena isikhathi asizibuyeli sodwa, kodwa siyahlelwa. So angithi ukuthi umuntu ayidinga imali, uhlelile wathi ngesikhathi esinje kusiyafika isikhathi esinje ngizabe ngidinga imali. So kuschedule yami yosuku kumbe kuschedule yami yeviki kumele kube lesikhathi engisihlelayo mina kumbe thina njengabazali, ngisihlelela ukuthi lapha ngiyabe ngilabantwa bami ngibafundisa, ngoba njengobana kutshiwo ukuthi imali sungaba layo, kodwa umntwana akuphunyuki. Akuphunyuki. Uzayithini imali yakhona? Kunjalo. Ye, indaba enzima kakhulu, mhlawumbe sizayithinta sisiya phambili, kodwa bengisithi singakayiyekeli, mfundisi, ke sithi thina wanti uyananzelela ukuthi khonokho okuqambileyo ukuthi kulezikhathi. Lapho umntwana afundiseka khona izikhathi zonke umzali laye khonaphana ligezisa imiganu nxa kungunkazana. Kunjalo. Nxa engumfana likhwaphana esivandeni lihlanyela, uyamfundisa. Ungaze walinda ukuthi uzuhlale phansi udinge laphana ozabhalela khona. Sesiqala sebhala, thatha inotebook ubhale. Ye, ngoba ivesi vele yona ukukhuluma kwayo lapha ayikhulumi nge-instruction yokuthi uyahlala phansi. Ikhuluma nge-lifestyle. Empilweni. Ukuthi vele empilweni Kayibe impilo ekuphileni yansuku kwenu, zonke. Izikhathi zonke ungazisebenzisa ukufundisa abantwana. Abantwana bona, mfundisi CK, kukhangelelweni kibo abantwana? Ngiyabonga, mfundisi. Sizafunda encwadini yabase-Efesu ngu-6 ivesi ngelika 1 lo-2, lo-Exodus ngu-20 ivesi ngelika 12. IBhayibheli lithi yona, "Bantwana, lalelani abazali benu, ngoba lokhu kulungile." So umlando omkhulu ebantwaneni yikulalela abazali. Ukuhlonipha. Ukuhlonipha. So ke nxa sikhuluma ngokulalela abazali, sikhuluma ebantwaneni abagcinwe ngabazali. Kakupheleli khona lapho. Lathi esesibadala, ngenxa yokuthi abazali basikhulisa, basenzela konke, nxa sebekhulileke kuqakathekile ukuthi lanxa lathi sesilemizi yethu sibekwazi ukuthi abazali yibo abasikhulisileyo. Ngani? Ngoba uExodus ngu-20 yena lo esizamfunda ivesi ngelika-12 uyaveza ukubana-ke umlayo wokuhlonipha abazali phakathi kwemilayo yonke elitshumi yiwo umlayo olesithembiso. So ukuhlonipha umzali kutsho ukuthi kumele umnakakele ngesikhathi engasayenelisi ukuzinakakela. Siyabonga, mfundisi. Ngithemba ungakayitshiyi khonapho abalaleli ukuze bakubambe ukuthi nxa sikhuluma ngabazali kuyedlula. Thina sikhula umama owayengumama, umakhelwane wayengumama, olingana lomama ngumama. Wonke umuntu olingana lobaba ngubaba. Kawusoze uthi umdala lwana. Ye, kawusoze uthi nxa uhlangana lo muntu mdala uphambane laye, ukhangelele ukuthi akukhulumise ngendlela esakhuliswa ngayo esintwini sethu. Umuntu omdala ngubaba, umuntu omdala engumama ngumama. Sikuthini-ke njengoba sesilabadala abadlwengula abantwana? Ukuthi sesilodubo lona lo. Lolo lukhona udubo, mfundisi. Izolo ubuthatha umntwana uthi sekabani akungihambele lo mntanami. Into ngeke uyenze lamhlanje. Kwesinye isikhathi ngitsho lo mkami, kwesinye isikhathi angakangitshiye labantu abakhe abangamankazana. Ngitsho isikhathi esiphila kuso ukuthi sikubamba njani ukuthi labantu kade kumele bakhangelele ukuthi babe ngabazali sebesehluleka, kodwa kakutsho ukuthi umntwana angahloniphi. Kodwa ngizama ukuthi sikubeke ngendlela eyesikhathi esiphila kiso. Ungancedisa njani? Yikho sifunda isifundo lesi sezimuli, ukuthi singavumela izinto zibuyele endaweni yazo ngokwecebo lezulu, konke lokhu kuyaphela. Ngoba umntwana nxa ngizele, njengobana ke mina ngizele ngilabantwana abangamantombazana, nxa ngibona umntwana oyintombazana ngibona umntanami. Ngowami, ngokamakhelwane, ngokabani, ngokamalume, ngokabani, ngumntanami. So awuqatshelwanga njengobaba. Hayi. Usungazwakala su Sengisiya elokuzeni emacansini Lomntwana lomntwana ongangumntanami. Ongangumntanami. Lihlazo lelo esintwini sethu. Kodwa bakhona obaba, mfundisi Mpofu, asebenjalo. Yikuswelakala kwenhlanhla. Ukuswelakala kwenhlanhla ukuthi sibe labobaba abanjalo. Kodwa mbona ngazathi siyavumelana ukuthi umntwana, umuntu omdala kahloniphi. Kumele amhloniphe, yes. Yebo, kambe sesibahlomisa ngoba bakhona labo baba, abantu abangasibo baba, abazinyamazana. Abangaba yingozi. Abangaba yingozi. Sokumele baqaphele. Mfundisi OB, ungathini ngokuncedisa abantwana nje ukuthi benze izinto eziqondileyo? Siyabonga. Sibakhuthaza njani? Okuvamileyo ngiyambone ezikhathini eziningi ekukhuliseni abantwana, abantwana abancane kakhulu kwesinye isikhathi bajayele ukukhala. Engxenye umntwana uyathi ehamba lomzali akhalele enye into. Ezikhathini eziningi ngiyambona abazali, umntwana engakhala khale kakhulu sibili, engxenye omunye aze azibhuqe phansi. Ngiyambona abazali engxenye into ayikhalelayo bemnike, kodwa ezikhathini eziningi umntwana angayenza kuhle akula nto abamnikayo. So umntwana nxa kulomumo onjalo uzahle afunde ukuthi ukukhala yikho kungenza nginqobe. So kungakhala izinto ngenze njani? Ngiyazithola. Ngiyaphiwa. Lanxa esemdala uyabe sekhala. Ehe, so ukumnika ulutho angakhala kuyaqinisa khona ukhuyana akwenzayo. So esikufundayo lapha yikuthi kufanele ukuthi abazali bafunde ukuthi. Umntwana aphiwe ulutho oluhle angenza okuhle, then nxa engayenzanga kuhle ancitshwe. Yikho esikufunda eBhayibhilini. Singafunda uDaniel ngu-2 verse ngu-6, sibona isibonelo lapha ukuthi inkosi uNebhukhadineza ithembisa izinceku zayo ukuthi lingayenza kuhle ngizalinika ini? Izipho. So umntwana nxa yenze kuhle, kumbe upasile esikolo, kumbe uhambe wayahlakula kuhle engadini, kumbe uhambe wayakwenzani, kaphiwe umvuzo otshengisa ukuthi into leyi qhubeka unjani uyenza. Anti uyayibona indaba? Then nxa umntwana engenzanga kuhle, uNumbers ngu-20 verse ngu-11 lo-12, uNkulunkulu utshela uMoses ukuthi, "Moses, ngenxa yokuthi wonile kawusayi kunjani, kawusayi kungena eKhenani." So uNkulunkulu simbona lapho esebenzisa isimiso esokuthi nxa umuntu engenzanga kuhle kaphiwa ulutho, ukwenza ukuthi abone ukuthi into leyi engiyenzileyo kayinjani? Kayilunganga. So esikufundayo lapha yikuthi ukuqinisa izinto ezinhle yikuthi umntwana angenza kuhle kaphiwe ini? Umvuzo okumqinisa. Umntwana nxa engenzanga kuhle kancitshwe, abekwazi ukuthi umzali into le kanjani kayithandi. Okunye kungaba yikuthi nxa epase esikolo, esintwini kulezitemo, asosono ukuthi umntwana umtemeleze ngezitemo zakhe. Umtemeleze sibili, abone ukuthi into le ngiyenzile. Umthengele isipho nje. Yes, lokuthi umthengele isipho esinjani? Esihle. Kumbe engxenye uhambe laye kumbe lapho kudliwa khona, lihambe liyekudla, kumbe yilunch. Kumbe nxa ungabantwana laba abancane abathanda into zama-jumping castle, nxa yenze kuhle uyekwenza laye into enjalo, abekwazi ukuthi umzali wami uthabile. So khonokhu kuyakhuthaza ukuthi abantwana benze okuhle. Kanje okubi utshilo mfundisi. Yes. Yekela usikhe ayiqedise eyokuncedisa nxa belahleka, ngoba kulo kwesikhathi kulokunye okuthiwa yikutotoza. Uthi umntwana kakhuzwa. Kulabantwana sibili kweminye imizi bangakudabulela lezigqoko. Ungumuntu emzini uzuvalela isikhathi singakafiki, sebekudonsa donsa, bekujamula njengemdlwane. Yikho esikutsho yini ukuthi umntwana kaphonguyekelwa nje siba mhlawumbe kazalusile, kumbe kule ndlela sibancedisa njani nxa bephambanisa? Sitshengisa uthando. Ngizakuyendlalela ngokufunda ivesi lapha kwabaseKholose ngu-3 vesi ngeka-21, amanye ngizawakhuluma. KwabaseKholose ngu-3 ivesi ngelika-21, iBhayibhili lithi lona-ke, "Bobaba, lingathukuthelisi abantwana benu ukuba bangadani." Ngamanye amazwi, okumele sikunanzelele lapha yikuthi umntwana nxa yenze kuhle, njengobana ke sekhulumile, kumele simbuke. Kodwa ke nxa umntwana engenzanga kuhle, kumele simqondise ukuthi umntwana wami lapha kawenzanga kuhle. Angakhuli umntwana ethothozwa njengeqanda. Mina nginanzelela ikakhulu abadala esakhula izolo sasingathothozwa, yikho kwenza ukuthi isizwe sibe khona namhlanje. So nxa into ingaqondanga, kayiqondanga. Umntwana kumele aboniswe, atshelwe. Ikakhulu abazali thina esikholwa kumlimu, ngiyakukholwa ukuthi ungabona umntwana engenzanga kuhle, lanxa yenze kuhle, umbize, uhlale laye phansi. Nxa ukhuleke laye, ungakhuleka laye, ubusumbonisa ukuthi uyabona ukuthi lokhu okwenzileyo lokhu kakwenzanga ngendlela eyiyo. UNkulunkulu ufuna siphile ngalindlela, lokuphileni esigabeni labanye abantu, ungaphila kuhle mntanami nxa usiphatha ngalindlela. So ke singabayekela abantwana. Sinanzelela-ke ukuthi kuSamuyeli wakuqala futhi siphiwa isibonelo somprista u-Eli. USamuyeli wokuqala. Isahluko ngu-3 ivesi ngelika-12 no-13. Wayengumprista omkhulu, waba labantwana ababemncedisa abakwakumele bathathe indawo yabo. Kodwa ke nxa babesenza izinto ezingaqondanga, yena njengomthungameli, njengompristi omkhulu, wayekela ukubakhuza kwaze kwafika esigabeni uNkulunkulu lapho athi yena ke sengizamjezisa u-Eli lendlu yakhe ngenxa yokuyekela ukukhuza lokuqondisa abantwana. So bakhona abazali, mfundisi, abatotoza abantwana? Bakhona. Ngibona ngani asikubekeni kuthiwa ngesikhiwa kubhalance ukuthi umntwana umthande kodwa ungamoni. Ungamoni. Ngisesekufundiseni ngale esikhona, be kind but firm. Kunjalo. Angithi? Kunjalo. Ukuthi ube lomusa emntwaneni kodwa Kodwa into engayisiyo ayisiyo. abekwazi. Qondise. Sikwenza njani khonokho? Ngoba kwesinye isikhathi sesilabazali laba abanye uthatha ugodo akangadi umntwana. Ngike ngabala ngomunye umama owatshaya umntwana ngogodo. Yebo, kambe lokho kwakuthiwa khona ngu-step mother, anti thina silawuta step mother ngesiNdebele. Ngumama. Wayengumama uyabe umtshaya njani umntwana uze uthatha ugodo engani ubulala inyoka? Ngibona ngani asikho esikutsho la Hatshi. ukuthi umntwana la nxa kumele ukuthi abe lesijeziso esizamncedisa. Mina ngiyakhumbula ubaba wasikhona, gebha igodo ukhafulele phakathi. Kunjalo. Kunjalo. Gqibela ukuthi awusoze uphinde. Ndukwe. Ye, umncedisa njani umntwana ungazange uye ngale kumbe ngale? Ukuthi awumtotozi kodwa kawumbulali. Kodwa uyamncedisa ukuthi umakhe abe ngumuntu, ngoba esikukhulumayo la. Eminye imitshato ihlupha nje, abanye bakhuthakala bengabantwana. Kunjalo. Njengobana-ke sike sakubeka phambilini, mfundisi, nxa ungabona umntwana ephambanisile njengomzali, kuyafika kuwe ukuthi uzonde, uthukuthele. Kodwa ngesikhathi esinjalo sikhuthaza ukuthi kungangcono uqale uphole. Ungabhodla-ke laphana-ke, ubusumbiza umntwana, umbonise kuhle ngothando, umvezele iphutha lakhe. Ungamvezela iphutha lakhe-ke, njengobana-ke sike sakuthinta futhi, omunye-ke nxa bekumele umnike umvuzo, usumtshela ukuthi mina kangisakuniki lumvuzo ngesizatho lesi, ngicela ukuthi yenza kuhle-ke, ungenza kuhle-ke ngizakunika umvuzo wakho. Khonokho kuyancedisa ukuthi senelise ukukhuza abantwana singazange sadlulisa amalawulo. Amalawulo akubeka kuhle, mfundisi, singadlulisanga amalawulo, singayanga le le kwakhona saba phakathi laphakathi. UNkulunkulu kulesibonelo, mfundisi, asinika sona njengomzali wethu. Siyabonga uNkulunkulu-ke. Sonke njengabazali singakopa kuye. Ungafunda kumaHebheru ngu-12, ivesi ngu-5 lo-6 lapha, kuthiwa ungadeleli ukukhuza kwenkosi. Ya, so uNkulunkulu uyakhuza. Ibisisiya phambili ithi yona uNkulunkulu uyakhuza. Esikhiwa ithi he chastens and scourges the son that he receives. UNkulunkulu uyakhuza. UNkulunkulu nxa abantu abakhe benze kuhle, ungafunda incwadi kaSambulo ngu-2 lo-3, kukhona lapha abuka khona athi liyenze kuhle, kube lalapha asola khona. So uNkulunkulu uzananzelela ukuthi indlela yakhe yokuthungamela i-balanced. Lapho umuntu awone khona uyakhuza, lapho umuntu ayenze khona kuhle uyenze njani? Uyabuka. Njalo umuntu omthandayo awumyekeli esenza into engayisiyo, ukuthi hayi, ngisaba ukuthi ngimphambanise. Hayi, umuntu omthandayo uyamkhuza, umkhuze ngothando, kodwa kawumyekeli ephambuka. So njengabazali kasifuze nini uNkulunkulu owenelisa ukukhuza aphinde athande ngesikhathi esifaneleyo. Mfundisi, wothi inhle ngikubambe khonapho. Wena ngumfundisi, uyawubone kwesinye isikhathi lenkonzweni khonaphana abanye abazali, umntwana uphonga ukudliselwa khonaphana phakathi enkonzweni, uyagijima agcwale iguma lonke, kuthi hayi vele lowo Unjalo. Unjalo. Agijima agcwale ngale phambili kubatshumayeli betshumayela, agijima aye ngale langale. Khonokho kuyabe kuhlupha ngaphi? Kuhlupha ukuthi umzali inyawo zakhe zibuhlungu, akuncedise. Siyabonga. Yikho lapho esikhuluma khona indaba ka-Eli liyana, ukuthi kwesinye isikhathi kule bala lesikhiwa kuthiwa yi-overloving, ukuthanda uzudlulisa amalawulo uze wehluleke ukukhuza. So umntwana kumele afunde ukuthi nxa ngisenkonzweni kuyahlonitshwa. Ufundisa khonokhuya besikhuluma ngakho. Exactly. Thina kudala sasikwazi ukuthi nxa ungabonakala suphonga ugijigijima kumbe suhamba etoilet, umzali angakukhangela ngelihlo kube lapho ukuthi kuyabe sekhulume waqeda. Eqedile. Ngoba kuyabe kuvele etrainiwe ngikhaya ukuthi echechi kuphilwa. So kuqakathekile-ke khona ukuthi abantwana kabakhuzwe, kabancediswe, kodwa kabathandwe at the same time. Ngifuna ngihle ngitsho lapha lisizabafundisa ukuthi sengike ngahlangana lo mumo ukuthi kwezinye indawo noma kuthiwa kasikhuleke nini, abantwana kabahlali phansi. Uthola ukuthi abantwana bakhona nje kungani nje baphila egangeni. Nxa umtshela kumbe nxa umbiza, kumele umbize kaningi. Ya, umbize uze utshilizwe uzabuya. Akuzi. Ngibone ngani khona lokho kumele ukuthi sibone ukuthi asilo cebo likaNkulunkulu. Kunjalo. Isikhathi sesisala, bafundisi, ngicela sigqibe ngokuthi thina indlela sikhuluma ngakhona lo, indlela eziqondileyo. Siyabonga. Ngamafitshane. Ngamafitshane, umntwana nxa ewonile, okwakuqala mhlawumbe yikukhuluma laye ukuthi hayi mntanami, lokhu okwenzileyo kunjani? Kubi, qondisa. Nxa okunye ongakwenza futhi ukuthi nxa ewonile, mnike izipho ezinjani? Ezinhle. Umtshele ukuthi hayi mntanami, ngikunika isipho lesi ngenxa yokuthi wenze njani? Wenze kuhle. Uzaqedisa lapho okunye, umfundisi. Qedisa, mfundisi, isikhathi sesivele sesiphelile. Ngiyabonga, mfundisi. Okunye kwakhona yikuthi nxa engenzanga kuhle, ungamniki lokho kumele ukade umele umnike ngoba kenzanga kuhle. Khulisa umntwana ngendlela okumele akhule ngayo, kasoze aphume kuyo nxa esemdala. Siyabonga. Awuthi iqambe ukuthi ngaphi abazali bayifunde, abayifunde ekhaya abalaleli. Zaga. Zaga 22 verse 6, yeah. Yeah, kasoze aphume kiyo lanxa esemdala. Balaleli, siyabonga, ngithemba siyaphathiseka njengabazali. Ukuba ngumzali asonto elula, kungumlando omkhulu ubana sikhulise abantwana abazaba yisibusiso emulini zethu lesizweni sethu. Umlimi olomusa akasiphathise ngemakhaya. Okwalamhlanje siyayigqiba khona lapha. Inkosi sibe lathi, sidibane njalo ndaweni efananayo ngesikhathi esifananayo. Inkosi libusise.